Oh, para remaja yang selalu merasakan masa muda, masa yang berapi-api, yang mau memandang sendiri walau salah tak peduli. Darah muda. Lah bukan saya punya mati itu bre. Agak. Doang. Itu juga pertanyaan doang. Apa sih? Apa mental itu tapinya otak-otak kan? Iya, otak-otak mau begitu dia mah. Matiin bang. Lah, pakai tameng. Udah itu ngomong begitu. Tuh mas, Ya, videonya. tutupin ya. Gua videonya gara-gara siplak ribet nih. Musuhan. Mulai. Lagi enaknya.